Bonjour mes amis dans une nouvelle vidéo concernant la dermatologie. Si c'est la première fois que vous voyez ma chaîne, soyez les bienvenus et n'oubliez pas de s'abonner à la chaîne. Dans cette vidéo, on va faire le premier TD de la dermato, rappel sur l'histologie de la peau. Donc la peau est l'enveloppe du corps. Elle est en continuité avec les muqueuses. Les muqueuses font recouvrir les cavités naturelles de l'organisme. La peau est le plus gros organe de l'être humain avec une surface de l'ordre de 2 mètres carrés chez un adulte. Les fanères qui sont les poils, les cheveux, mais aussi les ongles, ainsi que des glandes exocrines lui sont annexées. Quelles sont ces glandes exocrines? On parle des glandes sudorales, responsables de la sécrétion des sueurs, responsables de la thermorégulation, ainsi que les glandes sébacées responsables de la sécrétion du sebum. Les fonctions de la peau assure un effet de barrière, une protection contre l'eau, le soleil, les germes, ainsi que les agressions mécaniques. Rôle dans la thermorégulation via les sueurs, rôle dans la réception des informations sensitives. On va voir qu'au niveau de l'épiderme, on a des récepteurs sensitifs. Elle constitue un réservoir de graisse au niveau de l'épiderme, l'hypoderme plutôt, avec des métabolismes propres de la vitamine D, élimination ou absorption de substances diverses. Mais elle est aussi un organe immunologique. Elle est cible de manifestations allergiques et inflammatoires. Elle est enfin une enveloppe essentielle pour la vie de relation. Toute altération bénigne ou grave est susceptible de retenir sur la qualité de vie, au-delà de la gravité même de l'affection. إذا كانت عندك acné sévère تأثر على le pronostic esthétique, mais aussi عندها un effet psychologique. إذا كان عندك un cancer cutané غادي يعطيك تأثير على le pronostic vital même. Donc, on ne néglige pas les affections dermato. La peau est constituée de 3 couches, de l'extérieur vers l'intérieur ou de la superficie vers la profondeur. On parle de l'épiderme, du derme et de l'hypoderme. Pour l'épiderme, c'est un épithélium malpérien pluristratifié kératinisé. Le derme est fait de collagène. Il contient des vaisseaux sanguins. Et l'hypoderme, c'est un tissu graisseux. Pour l'épiderme, il est constitué lui-même de 4 couches. On parle de l'extérieur vers l'intérieur, de la couche cornée, de la couche granuleuse, de la couche épaineuse, mais aussi la couche basale. L'épiderme, c'est le lieu de maturation progressive des kératinocytes produits par l'acide basale. Il se transforme en couche cornée en 28 jours. C'est la kératinisation. Donc, on a des cellules qui vont être produites au niveau de la couche basale. Ils vont migrer jusqu'à la superficie. Au fur et à mesure de la migration, ils vont être plus matures. Les cellules situées profondément, ce sont les cellules les plus jeunes, et les cellules situées à la superficie, ce sont les cellules les plus âgées. Donc, cette transition se fait en 4 couches. De la profondeur en superficie, on a la couche basale, la couche épaineuse, on a 3 noms. La couche épaineuse, la couche spaineuse et les corps muqueux de Malpighi. On a la couche granuleuse ou on a le cornée. Entre le cornée et la couche granuleuse, on a une 5e couche. On parle de stratum lucidum. C'est une zone de transition. صح. La couche basale قلنا تصرى la multiplication تاع kératinocytes souche تعطيك une cellule fille اللي غادي تشد بلاصتها la cellule fille souche, une autre cellule qui va être mature au fur et à mesure qu'elle va se progresser dans l'épiderme. Donc, تكون في la couche basale,
تعاود تعطيك كيراتينوسيت épineux عاود كيراتينوسيت granuleux عاود تعطيك cornéocyte. La couche basale est constituée d'une seule couche. On parle de monoacides cellulaires. Ce sont des cellules cubiques reposant sur une membrane basale. La membrane basale, elle est essentielle. En cas où il y a un cancer cutané où il dépasse la membrane basale, donc on a un risque de métastase. La couche lémoraha, c'est la couche épineuse ou l'éspineuse. Ce sont des cellules volumineuses polyhydriques réunies entre elles par des desmosomes. L'essentiel, elle est constituée de plusieurs acides cellulaires, 5 à 6. Jimoraha, la couche granuleuse, elle aussi constituée d'une à 5 acides cellulaires. Les cellules contiennent des grains, des cellules granuleuses, des grains de kératohyaline et de kératinosomes. Les cellules deviennent aplaties, donc ils sont cubiques ou ils sont aplatis. Qui sont la couche la plus externe liée à la couche cornée, ils sont des cellules lamellaires. Donc, la couche cornée, il y a plusieurs acides, 4 à 8, hexagonales, lamelleuses. Elle est plus épaisse au niveau palmoplantaire. Elle est plus fine في les paupières ou certaines zones. La population cellulaire au niveau de la peau est hétérogène. Premièrement, on a les kératinocytes, les cellules à différents stades de maturation, ainsi que les cellules de l'ingérence, les agiophliminos, celles qui sont les macrophages. On a les mélanocytes responsables de la sécrétion de la mélanine, responsables de la pigmentation. وعندنا 10 نتاع لي كيراتينوسيت نلقاو بيناتهم وحده ميلانوسيت. عندنا لي سيلول دو ميركل هادو داخلين في السيستم نيرفو. هاد لي ريسبتور نتاع لي نير سنسيتيف نقول لهم لي سيلول دو ميركل. elles sont situées au niveau intra-épidermique. صح هذا ما غادي يقول لك عندنا قلنا دي glandes annexées عندنا دي glandes pseudo-répares عندنا دو تيب دو glandes pseudo-répares عندنا لا glande pseudo-répare تكون بوحدها نقولوا لها une glande pseudo-répare écrine إذا كانت annexée الفوليكول بيلوسيباسي نقولوا لها glande pseudo-répare apocrine apo معناها annexée صح الفوليكول بيلوسيباسي عندنا فيه بوال وفيه glande سيباسي صح عندنا بين ليبيديرم وبين الديرم كوم سي سلسلة هكا نتاع اون فيست جايين داخلين في بعضهم عندنا دي كريت ايبيديرميك افيك دي بابي ديرميك صح à la surface de l'épiderme il y a des orifices on parle d'ostium هما المسامات هاد المسامات سواء نتاع لي glandes pseudo-répare باش تصير لا sécrétion des sueurs soit نتاع لي follicules pilosébacés باش تصير لا sécrétion نتاع السيبوم صح هضرنا على l'épiderme قلنا il est constitué de 5 couches de la profondeur vers la superficie عندنا la couche basale la couche épineuse ولا نقولها spineuse ولا les cormiqueux de Malpighi بعد تجي la couche granuleuse ومن بعد تجي la couche cornée بين الجرانيولوز والكورني عندنا lucidum ولا zone de transition قلنا عندنا principalement les kératinocytes وغادي تصالهم la maturation de la profondeur vers la superficie هدرنا باللي عندنا les mélanocytes responsables de la sécrétion de mélanine وهدرنا باللي عندنا cellules de Merck système nerveux cellules de l'ingérence système immuno هذا مكان هذا في l'épiderme غادي نمشيو دركا le derme c'est le tissu conjonctif situé sous l'épiderme c'est un tissu de soutien donc كي نقول لك tissu conjonctif فيه les vaisseaux فيه les terminaisons nerveuses هذا مكان donc le derme nourrit et supporte l'épiderme il est constitué de fibres de collagène
qui نقولك tissu conjonctif, ce sont des fibroblastes اللي غادي synthétiser des fibres de collagène. وعندنا quelques fibres d'élastine responsables de l'élasticité ou quelques fibres de réticuline. صح. Il est constitué de fibres de collagène, support structural, d'élastine et de réticuline responsables de l'élasticité et de l'extensibilité du derme, synthétisés par les fibroblastes, cellules principales du derme. Les autres éléments cellulaires sont les mastocytes, responsables de la sécrétion de l'histamine en cas d'allergie, les macrophages, immuno, les lymphocytes, immuno aussi, et les histiocytes. هاد لي زيستيوسيت هما اللي يعطونا لي مونوسيت ولي مونوسيت يديغراداو باش يعطوك لي بلاكات في لو سون اون برينسيپ صح. كيما ليبيديرم فيه 5 تاع لي كوش، لو ديرم فيه تقدر تقول 2 كوش. عندنا لو ديرم بروفون و لو ديرم سوبرفيسيال. هاد لا ديستينكسيون est surtout essentielle pour la localisation des glandes. يعني عندنا لو ديرم بروفون غادي نلقاو فيه لي غلاند هادو اللي قلنا عليهم سودورال و سيباسي، نلقاهم في لو ديرم بروفون. وغادي هذاك لو كانال اكسكريتور غادي يفوت مع لو ديرم سوبرفيسيال ويترافيرسي ليبيديرم باش يخرج مع لي زوستيوم. هذا ما كان l'essentiel. قلنا le derme profond au réticulaire est traversé par le réseau vasculaire et les annexes surtout pseudorépa et pseudoral. Le derme papillaire ou la superficielle, il contient les récepteurs sensitifs, les plexus vasculaires sous-papillaires et les terminaisons des vaisseaux lymphatiques. Ça y est, on a 2 dermes. Superficiel هو اللي كنا نهضروا عليه، نلقاو فيه les vaisseaux, les terminaisons nerveuses، خاطرش هو essentiel pour l'épiderme. assure la nutrition de l'épiderme. واللي تحته نلقاو فيه les glandes. صح. ليبود صح قلنا le derme profond au réticulaire ou le derme papillaire. خاطش نهضروا على لي بابي ديرميك. l'épiderme عندها لي crêtes. صحيح كي تقال le derme papillaire بلي لي بابي تابعين le derme. les crêtes في l'épiderme. l'hypoderme c'est un tissu graisseux. نلقاو دي لوبيل اديبو بيناتهم دي سيبتا فيبرو كولاجينيك. هذا مكان لي زانكس. هضرنا على الفوليكول بيلوسيباسي وقلنا عندنا لا غلاند سيباسي غادي دير لك لا سيكريسيون دو سيبوم. سيبوم سو سون دي ليبيد، دونك غادي دير فيلم، ماشي فيلم تاع تيتانيك، فيلم يعني كوم سي سكوتش عفسه كيما هكا. ليسونسيال فيلم هيدروفوب et assure la protection contre l'eau. Ça y est. كي يكون عندك سيبوم بزاف نهضروا على hyper séborrhée هو facteur favorisant de l'acné, la peau grasse. Ça y est. كي يكون عندك ناقص par contre يكون عندك les cheveux secs etc et cassants etc. صح. هضرنا على les poils، هضرنا على les 2 types de glandes sudorales. ها هي الإكرين جايه بوحدها، هي لابوكرين جايه مع الفوليكول بيلوسيباسي. ولابوكرين كي تجي مع الفوليكول بيلوسيباسي تجي لا جونكسيون تاعها او دوسي دو لا غلاند سيباسي، فوقها سيبوس. لي غلاند سودوريبا écrines ils sont ubiquitaires. les sueurs عندنا بارتو environ 2300 par centimètre carré. remarquez قداه عندنا دونك بزاف et essentiel pour la thermorégulation. Elles sont formées d'un glomérule sécrétoire situé dans le derme profond réticulaire et d'un canal excréteur montant en spirale à travers le derme papillaire au superficiel et l'épiderme jusqu'à la surface. Les glandes sudorales apocrines sont localisées essentiellement dans les zones intimes. Ça y est. Donc, هادو الإكرين تلقاهم partout. هادو l'apocrine تلقاهم في les zones intimes. C'est-à-dire les zones axillaires, les zones anogénitales et les zones mamelonnaires. علاش؟ puisque غادي يكون عندنا sueur plus la sécrétion sébacée يعني السيبوم، وغادي تلاقاو مع بكتيريا دير ليهم لا ترانسفورماسيون باش تعطيك اون سبستانس عندها اودورا سبيسيال وتختلف من شخص اخر. صحيح غادي نقولوها كاع حد الفايس. Donc, localisées essentiellement dans les zones axillaires, anogénitales et mamelonnaires, elles sont toujours proches d'un follicule pileux, avec abouchement du canal excréteur juste au-dessus de la glande sébacée. Leur excrétion
épaisse et grasse et à l'origine des odeurs corporelles liées à leur transformation par la flore bactérienne saprophyte. صح. هدرنا على هاد العفايس كامل. جوست هنا عندك غير زيادة هداك لو موسكل إريكتور كي راقل هاد لا سيكريسيون. هادو هدرنا عليهم كامل. صح. لي زونغل ما غاديش تحفظوا كاع حد ديتاي، غادي نهتموا كي يهضروا لك على اتانت نتاع لونغل، خاطرش لازم في الدرماتون نهضروا على لي شامبينيون. عندك 3 نتاع لي تيب، عندك لي ديرماتوفيت وعندك لي ليفور وعندك لي موازيسور كاع ما نهضروش عليهم في الدرماتون. حنا واش قرينا لي ديرماتوفيت و لي ليفور فيهم الكانديدا، فيهم لي كانديدا البيكانس. دونك توجور غادي ديروا دي كومباريزون بين لي ديرماتوفيت وبين لي كانديدوز. صحيح. كي نجيو مثلا اتنت نتاع اونغل، عندي اتنت في لونغل نجاوب على دو كاستيون. لا بروميير اسكو لونغل بروكسيمال ولا ديستال، يعني لونغل غادي نقسموه على دو بارتي، خاطرش اذا كانت عندك اتنت نتاع لا بارتي ديستال في التريتمون غادي تمد تريتمون لوكال سولمون اللي هو غوزيزونغل، ماشي غوزيزونغل تاع نسا غوزيزونغل فيه الدواء سي بون. اذا كانت عندك اتنت نتاع لا بارتي بروكسيمال غادي تكون عندك اتنت نتاع لا ماتريس. كي تكون عندك اتنت تاع لا ماتريس بالسيف علينا ناسوسيو ان تريتمون بار فوا جينيرال. ساي اتنت نتاع لونغل اسكو بروكسيمال ديستال تريتمون لوكال سولمون، بروكسيمال تريتمون لوكال بلوس تريتمون بار فوا جينيرال. صح. السؤال الثاني هو اسكو عندي اتنت نتاع لونغل وحده ولا نتاع البورتور دو لونغل. اذا كانت عندي اتنت تاع لونغل بوحده نهضروا على اونكسيس، اذا كانت عندي اتنت نتاع البورتور تاع لونغل هاد لا بارتي هاد اللي يقولها لي بي ايبونيكيون ليسونسيال، هذاك البورتور نهضروا عليها بيري اونكسيس. صحيح. هذه تري essentiel puisque إذا كان عندك par exemple cancer إذا touché l'ongle c'est un pronostic favorable، إذا touché le pourtour نتاع l'ongle donc mauvais pronostic. هادو هما لي دو كاستيون اللي نجاوبوا عليهم. تانيك باش دير لا ديفيرونس بين لي ديرماتوفيت وبين لي كانديدوز. شوف اسكو عندك اتنت تاع بيري اونكسيس ولا لا. لي ديرماتوفيت جامي توشو البيري اونكسيس، ما يعطوكش بيري اونكسيس يتوشو غير لونغل بوحدو. لي كانديدوز باغ كونطخ يعطوك لاتنت نتاع لونغل ونتاع البورتور دو لونغل. سي بون. دركا نمشيو نهضروا على ليستوباثولوجي كوتاني لي موديفيكاسيون ايبيديرميك. هضرنا على لا فيزيولوجي، دركا نهضروا على الفيزيوبات. صح. نهضروا على ليبيديرم. قلنا عندنا دو لا سوبرفيسي فير لا بروفوندور عندنا لا كوش كورني. لا كوش كورني اذا كانت عندها ملتيبليكاسيون اكسيسيف يعني عندنا بزاف تاع لي سيلول نهضروا على ايبركيراتوس. ليبركيراتوس فيها زوج، فيها لورتو والبارا. يعني اذا هاد لي سيلول ولا لي كورنيوسيت كانوا بزاف افيك لي نوايو بيرسيستونس دو نوايو نهضروا على باراكيراتوزيك. بي تاع البيرسيستونس دي نوايو هي نفسها تاع باراكيراتوزيك. اذا فقدوا لي نوايو نتاعهم ولي كيراتينوسيت سون انوكليين نهضروا على اورتو. سي بون. مورا لاكوش كورنيو سمعنا عندنا لاكوش غرانيولوز. اذا كانوا بزاف لي سيلول نهضروا على هيبر غرانيولوز، اذا كانوا شويه نهضروا على اغرانيولوز. دونك غادي نهضر لكم دركا على البسوريازيس. البسوريازيس اللي هو مرض نمو صدفيه بالعربيه نهضروا عليه بزاف في الدرماتو. هو عندك لا ملتيبليكاسيون تاع لي سيلول زايده. اذا كانت لا ملتيبليكاسيون نورمال تاع لي سيلول تاخد 28 جور، هو عنده قل باغ اكزومبل 10 جور. دونك مادام لا ملتيبليكاسيون زايده ما غاديش تكون بلا ميم كاليتي، غادي تصرا ديزورغانيزاسيون او نيفو دو ليبيديرم. دونك غادي يكون عندك ايبركيراتوز بلي دو تيب، وحدين يخلو لي نوايو نتاعهم وحدين يفقدوهم. دونك اورتو اي بارا. لا كوش غرانيولوز غادي تكون عندك اغرانيولوز، ما عندكش لا كوش غرانيولوز. سينو كاع لي زوطخ زايدين، كاع لي زوطخ كوش زايدين ابار لا كوش غرانيولوز ابسونت في البسورياز. هذه عقلوا عليها. نهضروا على 3 كوش مورا غرانيولوز كاين ليبينوز.
دونك هذيك ليبينوز اللي كانت بزاف نهضروا على اكانتوز. دونك اكانتوز سي ليبيسيسمون دو كور ميكو دو مالبيغي. تحتها نهضروا على كوش بازال، ما غاديش نهضروا عليها برينسيبالمون، غادي نقولوا ايبر بابيوماتوز، يعني هذوك لي بابي مع لي كريتس sont exagérés في la profondeur نتاعهم. donc il s'agit d'un allongement du bourgeon interpapillien à surface ondulée. هادو كامل قلت لك في البسوريازيس. دونك بسوريازيس في ليبيدير نهضروا على hyperkératose ortho et para, agranulose, acanthose, hyperpapillomatose. Au niveau du derme نلقو un filtrat inflammatoire وتبقى لك نلقو les vaisseaux. donc نلقو des capillaires très développés. هذا هو البسوريازيس très essentiel لازم تعقلوا عليه. صح مورا بسوريازيس ثاني ما نقدرش نهضروا على الدرماتو بلا ما نهضروا على لي زيكزيما. دونك في ليكزيما كاين ان سين كاركتيرستيك دو ليكزيما سي لا سبونجيوز. دونك حنا باللي سيلول كاين دي زيسباس انترسيلولار. هاد لي زيسباس انترسيلولار غادي يكونوا تكون عندنا ديستونسيون دي زيسباس انترسيلولار افيك افلو ليكيديا و سيلولار. ليكيد لي جي ليكيد لي جي في هاد ليسباس انترسيلولار ماشي هذيك هي بلاصته. دونك نهضروا على اكزو سيروز بيسكو سي اون سيروزيتي هذاك الليكيد انترستيسيال. لي سيلول تاعك هذيك ماشي بلاصتهم. دونك نهضروا على اكزو سيتوز. دونك في السبونجوز سي اون ديستونسيون دي اسباس انترسيلولار با افلو دو ليكيد انترستيسيال. نهضروا على اكزو سيروز بور لو ليكيد. Elle est souvent associée à un œdème cytoplasmique. يعني ما عندكش غير ليكيد في الانترسيلولار، عندك حتى في الانتيريور نتاع لا سيلول. سي ان سين كاركتيرستيك دو ليكزيما. هذه هي لا سبونجيوز. صح. l'exocytose les cellules se définit par la présence de cellules inhabituelles dans l'épiderme. ماشي هذيك هي بلاصتها. دونك هاد لي سيلول قادرين يكونوا دي بي ان ان. دونك نهضروا على السيل نوتروفيل نلقاهم في البسوريازيس. نسيت لكم بسوريازيس نلقاو دي بي ان ان. كي نلقاو لي بي ان ان في لاكوش كورني نهضروا على لي ميكرو ابسي دو مونرو سابورو. دونك بسوريازيس فورمون دي زاما ابلي ميكرو ابسي دو مونرو سابورو. دونك لي ميكرو ابسي دو مونرو سابورو سو سون دي بي ان ان في ليبيدير. صاي دونك il s'agit d'une exocytose ماشي هذيك هي بلاصتها. قاعدين نلقاو دي زيوزينوفيل في لي ديرماتوز بيلوز اوتو ايمين ليسونسيال. هاد لا باثولوجي جام تهضروا عليها في الدرماتو. في الدرماتو كاين واحد لي باثولوجي نهضروا لهم غير في الدياغنوستيك ديفيرونسيال. يعني حنا كجينيراليست لازم نعرفوا البسوريازيس، لازم نعرفوا ليكزيما، لازم نعرفوا لاكني، هادو المعروفين بزاف. صاي ليمفوسيت en cas d'eczéma allergique en cas de mycosis fungoïde. لازم نعرفوا بلي عندنا دو تيب ديكزيما. عندنا ليكزيما كلاسيك اللي نعرفوها كامل، هذيك ليكزيما تيبيك allergique، وكاين ليكزيما اتوبيك. كي دي اتوبيك معناها اتوبي جينيتيك، يعني كانت مكتوبت لك باللي تجيك هذيك ليكزيما. مادام كانت مكتوبت لك غادي تجيك في لونفونس نتاعك. سي بون صح. à quoi correspondent ces structures؟ l'essentiel دركا كملنا غادي نديرو غير une petite révision. قلنا من la profondeur vers la superficie couche basale couche épineuse granuleuse lucidium والكورني. صح. هذا نعرفوا لو كولبي لو سيباسي على لي غلاند سودورال و سيباسي. هضرنا على لي زونغل. بغينا نفيزو جوست البسوريازيس.